Hola, buenas noches. Gracias a los que estuvieron presentes en este momento de sonido, en este viaje, en esta invitación a dejarse llevar, cerrar los ojos y simplemente viajar por medio de sonidos que buscan la armonía y a través de la armonía conectar con nuestro maestro, nuestro corazón, nuestro espíritu, encontrar respuestas, mover nuestra energía, crear nuestro universo, reconocernos como creadores de esta creación y comenzar el trabajo de recordar tanto conocimiento olvidado, tanto como conocimiento presente que está ahí, esperando que toquemos la puerta y nos atrevamos a conectar con nuestro propio ser desde el interior. Que tengan una gran semana, una buena noche. Nos vemos en el próximo viaje. Buenas noches.